بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь дара. Тахана вай 100-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду, Делан Элчано Къуръан дешар, цо Фатихьат дешар, ламазгахь муха хилла цуьнан сифат дуьйцуш дара вай. ТӀаккха тахана Анас ибн Малика дийцина хьадис доьшур ду вай, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, я Абу Бакр, я Ӏумар, Делан Элча, я Абу Бакр, я Ӏумар, цара Фатихьа деша буьйлалучу хенахь а, «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀабуьйлалора уьш боху Анас ибн Малика шен хьадисгахь. Цо бохург ду, цо «بسم الله الرحمن الرحيم» цара кхаамо доьшуш ца хезира шена боху цо. ТӀаккха кхечу риваятгахь, Муслим чохь деана йолу риваятгахь муха аьлла, ша Абу Бакран тӀехь, Ӏумаран тӀехь, Ӏусманан тӀехь ламаз дора ша, и цара цхьаммо а, цара «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла, Фатихьа дӀадолош ца хезара шена аьлла-кх цо. То есть «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀадоладора бохург ду-кх иза. Цул тӀаьхьа Муслим чохь кхин риваят еана оцу хьадисана, Делан Элчан тӀехь, Абу Бакран тӀехь, Ӏумаран тӀехь, Ӏусманан тӀехь ламаз дира ша, «فكانوا يستفتحون الصلاة», и цара ламаз дӀадолочу хенахь, и Фатихьа дӀадолочу хенахь, «الحمد لله رب العالمين» олий дӀадоладора цара иза боху цо. Амма «بسم الله الرحمن الرحيم» хьаха ца дора аьлла, оцу риваятгахь тӀечӀагӀдина цо. «بسم الله الرحمن الرحيم» хьахдеш ца хезара цара аьлла. «في أول قراءة ولا في آخر», дуьххьара дӀадолош хенахь ламаз, юха шолгӀа ракаӀатехь а цара «بسم الله الرحمن الرحيم» ца олура элира цо, Анас ибн Малика. И Анас ибн Малика Делан Элчан, عليه الصلاة والسلام, оццул ша Делан Элчанца лелла волушехь, цуьнан халифашца лелла волушехь, цо шена хезна дац боху хьадисгахь, цара и Фатихьа дӀадолочу хенахь «بسم الله الرحمن الرحيم» олуш хилла аьлла, ца хезна шена аьлла, тешалла доккху Анас ибн Малика оцу хьадисгахь. Амма Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам баьлла, вайна ма хаара, тӀаккха Абу Хьанифа, имам ШафиӀи мазхӀаб, имам Ахьмади мазхӀаб а, и бисмилла даккхар суннат ду аьлла, цу тӀехь сацам бу церан мазхӀабашкахь. И Фатихьа деша волалла я, иза бисмилла даккхар суннат ду аьлла. ТӀаккха имам Малика иза суннат дац аьлла, иза доцуш ду аьлла. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа иза чӀогӀа деша деза я гӀийла деша деза аьлла, и доккхуш долу бисмилла дуй, бекъабелла уьш, даккха деза, ца деза аьлла. Имам Малика ца деза аьлла, вукхара деза аьлла. Цул тӀаьхьа иза деза аьллачара хӀун боху? Иза чӀогӀа деша дезаш ду, иза нахана хаза а хезаш, я шегахь деша дезаш ду и бисмилла. ТӀаккха цу тӀехь къовсам баьлла, амма имам ШафиӀис чӀогӀа деша дезаш ду аьлла иза. То есть, «بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين» аьлла, иштта деша дезаш ду аьлла имам ШафиӀи мазхӀабехь. Имам Абу Хьанифа, имам Ахьмади мазхӀабехь а шегахь деша дезаш ду иза. Шегахь, то есть, хаза а ца хезаш, шена хезачу агӀор деша дезаш ду иза. Цул тӀаьхьа шен дагахь иштта «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла, шен дагахь, шена хезачу агӀор бисмилла доьший, цул тӀаьхьа «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀаволало иза. ТӀаккха и имам ШафиӀис цхьацца хьадисаш далийна, шен ца, ша далийна долу оцу хьукман тӀехь, и тӀаккха и Бухари чохь деана долу хьадис, и Делан Элчан Къуръан дешар муха дара аьлла, Анасига хеттинчу хенахь цо и мадд озош дара аьлла-кх цо, мадд озош дара, «بسم الله، بسم الله» аьлла, «بسم الله» аьлла, оцу АллахӀ дош тӀехь а озадора цо, «Ар-Рахьман» аьлла дош тӀехь а озадора цо, «Ар-Рахьим» аьлла дош тӀехь а озадора цо аьлла. И бисмилла дукха далийнарг Анаса масал далочу хенахь, Делан Элчан мадд муха яра аьлла. ТӀаккха иштта кхин цхьа хьадис ду Муслимагара деана, Абу Дауд чохь деана хьадис ду иза, иштта Делан Элчанна Къуръан дешар муха дара аьлча, цо иштта аяташ хеда а деш доьшура цо аьлла. То есть цхьа аят дӀадаьлча, жимма саца а сецча, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла сецар боху, «الحمد لله رب العالمين» аьлла сецар боху. Иштта саца а сецча доьшура аьлла, Умму Саламас а сифат Делан Элчанна Къуръан дешар сифат далийна. ТӀаккха Ӏеламчу наха олу, имам ШафиӀис далийна долу далилашна дуьхьала, хӀара ша Къуръан цо муха доьшуш хилла сифат дуьйцуш хьадисаш ду хӀара ша, йо хьадисашкахь цунна а цо чӀогӀа доьшуш дара, я меллаша доьшуш дара аьлла, цхьа а далил дац боху цо, имам Ахьмада, имам ШафиӀис далийна долу хьадисах. ТӀаккха имам Ахьмада далош долу хьадис муьлха ду, Дарукъутнис аьлла иза, Дарукъутнис хӀун аьлла, Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а деана бух болуш, цхьа а деана достоверный хьадис дац, и цо бисмилла чӀогӀа доккхуш хилла аьлла ламазгахь. Массарна хаза а хезча, цо бисмилла доккхуш хилла аьлла, Фатихьа деша волавелла, я цхьа а хьадис дац аьлла Дарукъутниса. ТӀаккха имам Ахьмада олу иза, я хьадис вай тахана хьаэцна хилла долу хьадис Анасигара, явно Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду кхира, Анасо шена Абу Бакро, я Ӏумаро, я Ӏусмано, я Делан элчано, и «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, иза олар аьлла, иза олуш хезар аьлла, ца деана боху цо шена, ца хезна цара иза олуш оццул цара ламаз дарх, цара «Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин» олуш дӀадоладора боху Фатихьа. Иза а, я хьадис а далил ду, и бисмилла даккхара, иза шегахь хила деза аьлла. То есть чӀогӀа а ца доккхуш, шегахь даккха а даьккхина, цул тӀаьхьа Фатихьа дӀадоьшу цо чӀогӀа. Иза а маьркӀаж, Ӏуьйре ламаз ду-кх вай дуьйцуш дерг, чӀогӀа доьшуш долу, нахана хаза а хезча доьшуш долу ламазаш ду-кх уьш. ТӀаккха и Анас ибн Малико дина долу тешалла вайн Сахьихь Муслим чохь вай ма-аллара, бисмилла доккхуш ца хезара шена аьлла, подчеркнуть деш олу-кх цо оцу риваятгахь. ТӀаккха Делан элчанца 10 шарахь лелла яра Анас ибн Малик. ТӀаккха Делан элчан халифашца 25 шарахь лелла яра. ТӀаккха иза цара доьшуш хиллехь, цо иза иштта чӀогӀа тешалла дийр дацара оцу бисмилла хьокъехь а Анас ибн Малик. Цундела оцу хьадисгахь вайна билгал долу, и «Бисмиллахир-рахманир-рахим» иза алар суннат хилар билгал долу вайн дуьххьара. ТӀаккха и Фатихьа деша волавалале. Цул тӀаьхьа и олуш хилча шен дагахь хила деза аьлла. Шена хезча агӀор хила деза, массарна хезча а доцуш, шена хезча агӀор хила деза, цул тӀаьхьа Фатихьа чӀогӀа дӀадеша волало иза. ТӀаккха оцу хьадисгахь билгал долу, Ӏеламнаха ма-аллара, и бисмилла даккхар Фатихьат юкъера ца хилар. И «Бисмиллахир-рахманир-рахим» Фатихьат юкъера аят ца хилар билгал долу, хӀунда аьлча цо иза къаста а дина, меллаша доьшуш хилла цо иза Фатихьат юкъера, иза аят хилча, Ӏеламнаха ма-аллара, цо иза кхидӀа долу аяташ санна чӀогӀа доьшур дара аьлла, далил лаьцна-кх цара иза, и бисмилла даккхар, вайн ма-хаъара, цу тӀехь къовсам бу Ӏеламнахана юкъахь, цхьаболчара иза имам ШафиӀис олу иза Фатихьатах цхьа дакъа ду аьлла. Фатихьатах дуьххьара аят «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ду олу цо. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь муха дича къовсам бу цу тӀехь баьлла иза Фатихьат юкъера дакъа ду я дац аьлла. ТӀаккха, амма оцу хьадисо билгал доккху вайн иза, оцу хьадисгахь а далил лаьцна Ӏеламнаха иза Фатихьат юкъера ца хилар, хӀунда аьлча иза дагахь доьшуш хилла, хезаш доцуш доьшуш хилла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.